êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng Ơ, snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mtrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ, snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă, diih kâo drei ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh. Tơdah digơ̆ nao ƀơ̆ng phê, Yuăn klin čăm biêng ƀơ̆ng phê, tơdah hlei čŭt čhum brung, hơô ao brung, drei ƀuh msĕ snăn. Ti anôk, čăm hlŏng djiê, msĕ si ti ƀuôn Tara. Leh čăm djiê, dưm sa ƀĕ phao tinăn, lač dah gơ̆ mâo phao, msĕ snăn, ơ găp êpul. Snăn, ênguôt snăk. Bi hruê anei, msĕ si drei ƀuh hruê 25 mlan 7, thŭn 2023. Snăn hlei pô djiê, snăn gơ̆ nao hlăm lŏ. Hlei pô djiê, anăn jing amai H'Wih Êñuôl. Amĭ ƀă kơ gơ̆ thŭn 1992, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn gơ̆ jing ƀuôn Knir, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Čăm hlăm lŏ, biêng hlăm lŏ, rai kplŭk kplăk, amâo lŏ thâo kral asei mlei gơ̆ ôh. Msĕ snăn knŏng thâo, amâo lŏ ƀuh gơ̆ wĭt ti lŏ, ti hma anăn yơh jing gơ̆. Snăn, leh čăm rai, leh čăm msĕ si ƀhĭ kplŭk kplăk. Amâo ƀuh ôh. Pôlis Yuăn klin tui duah kơ klei gơ̆ djiê anăn. Hlei čăm, hlei biêng nao mổ tử thi amâo ƀuh ôh. Msĕ snăn. Anăn jing sa klei drei thâo yơh. Kơ bruă knŭk kna Yuăn klin, bi mdjiê djuê ana Đêga, bi hriêt, bi hrŏ, čiăng kơ drei jih. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Djŏ mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, dôk bi mdjiê drei. Ya ngă, čiăng bi jih djuê ana Đêga drei, mă lăn ala drei. Jing lăn ala Yuăn klin. Mă djuê ana drei bi mdjiê hĕ. Msĕ snăn. Ƀiădah, ñu pia thời buổi hruê anei, 4.0 anei. Sĭt nik diih kâo drei thâo. Hruê anei ñu bi mdjiê. Mông anei, năng ai ti tluôn anăn sui êdi sa hruê, anăn tơdah sui êdi hlăm bhĭt dliê. Tơdah ñu djăl êdi, tích tắc trong vòng 5 phút, tar ala dap kngư čư̆ čhiăng thâo yơh. Ya ngă, ñu pia thời buổi dŏ internet, thời buổi dŏ máy tính, thời buổi dŏ 4.0, arăng ƀuh jih yơh. Amâo mâo lŏ dưi hgăm ôh, anăn yơh jing sa klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam hruê anei. Ƀiădah bi boh blŭ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lač si ngă, dua êlan ñu blŭ, ñu blŭ snei. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, msĕ si amai H'Wih Êñuôl djiê. Ƀuôn Knir, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, ñu djŏ mơh klei blŭ, amâo djŏ ôh. Snăn drei ƀuh, boh blŭ knŭk kna Yuăn klin. Y Thiệu ñu lač, đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă, ih thâo yơh. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh jing djŏ sĭt. Snăn, anăn jing gưl tal sa. Bi tal dua si ñu lač. Ñu lŏ blŭ snei. Thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Ih ƀuh yơh. Mă ih ñu lač. Pô čiăng mă mdê, ƀiădah djŏ ih. Jăk hĭn mă wăt ih, mă wăt pô dih. Amâo mâo brei lŏ tlaih ôh. Snăn yơh klei Yuăn klin mĭn ngă hruê anei. Bi mdjiê djuê ana Đêga. Plah mă lăn ala Đêga. Ngă jhat ƀai kơ Đêga. Ñu đăo tui si ñu čiăng ngă. Msĕ si ŭn, msĕ si mnŭ, msĕ si asâo anăn. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu ka dưi ôh. Ya ngă, Ñu ka dưi, ih dlăng yơh. Jih kơ klei ñu bi mdjiê drei. Thŭn 2001, 2004, 2008. Mơ̆ng anăn pơ tluôn ñu jing hơăi mang leh. Yuăn lač chìm thuyền jih leh. Ƀiădah si ngă ih kâo drei lŏ ƀuh dơ̆ng. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ya ngă anăn yơh jing ñu pia. Yuăn klin lač kơ drei. FULRO. Djŏ leh. Ih dlăng kơ čhum čŭt, kơ ao ô, kơ hla kơ kŏ êman hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ih thâo yơh. Djŏ leh. FULRO. Amâo mâo lŏ hngah. Bi FULRO si ngă. FULRO Prăng bi anăn ñu Flareon opprimé le Montagnard. Mblang klei Yuăn. Mặt trận Giải phóng Dân tộc bị áp bức. Ih ƀuh yơh. Snăn djuê ana ala ktư̆ juă. Ñu amâo tŭ, ñu amâo gưt ôh. Ih dlăng amâo mâo lŏ mâo ôh. Jih leh. Ƀiădah si ngă ñu lŏ kbiă dơ̆ng. Leh anăn tar ala čar rŏng lăn thâo yơh. Kơ klei anak Đêga jih jang arăng dôk ktư̆ juă, arăng dôk mnah mdjiê, arăng dôk krư̆ đăl lu snăk hruê anei. Dôk đuôm ƀơ sang war. Hlei pô, khua pô mtô, Y Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn krư̆ mă năm 2018. Leh anăn Y Krêč Ƀuôn Yă, lŏ mă leh khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă. Ƀuôn Čư̆ Knia, Êa Bar, huyện Buôn Đôn, Đắk Lắk, lŏ krư̆ tal dua. Krư̆ thŭn 2001, 8 thŭn krư̆. Kyua kơ klei akâo kơ knŭk kna klin klei êngiê klei đăo. Leh anei blang, tlâo blư̆ krư̆ hŏng anei yơh. Krư̆ leh dua blư̆ 7 thŭn, lŏ krư̆ anei jing gưl tal tlâo. Snăn, Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk ngă jhat ƀai, Yuăn dôk plah mă lăn ala êa juh. Ƀiădah jih klei anăn hruê anei si ngă, snăn drei ƀuh yơh. Drei thâo yơh, ñu pia, kơ klei mtuh phao, ala čar rŏng lăn hing yơh. Kbiă mơ̆ng klei mtuh phao anăn, kbiă mơ̆ng klei ñu rŭng răng msĕ snăn. Kyua tlâo mta klei dih, knŭk kna Yuăn klin amâo mâo wĭt lač ôh. Mrô sa, hruê 3 mlan 2 ti Dak Lak. Hruê 2 mlan 2 ti Gia Lai. Anăn jing akâo klei êngiê klei đăo. Akâo bi mkra hòa giải ôn hòa, knŭk kna Yuăn klin amâo wĭt lač. Krư̆. Msĕ si ama knap 14 thŭn kyua akâo klei êngiê klei đăo. Ƀuôn Kŏ Mliâo. Leh kơ gŭ ti thŭn 2004. Ăt msĕ snăn mơh, knŭk kna Yuăn klin kăn wĭt lač. Krư̆ Y Kur Ƀuôn Dap, ƀuôn Êa Kĭt, 17 thŭn. Krư̆ Y Nguñ Knul. Msĕ si ti ƀuôn Kôh Hma. 18 thŭn wĭt war djiê. Ih dlăng yơh, msĕ si tinăn. Si ñu srăng jing. Snăn jih jang klei akâo. Truh kơ thŭn 2008, kăn Yuăn klin wĭt lač. Snăn, ih kâo si drei ƀuh, hruê anei lŏ akâo dơ̆ng. Akâo anei. Hŏng akâo. Jih jang ñu pia ôn hòa dih. Vô hiệu hóa jih leh. Hruê anei nao akâo hŏng AR-15. Leh akâo hŏng AK. Akâo hŏng CKC. Snăn rŏng lăn arăng thâo yơh. Snăn wăt Amêrik thâo yơh. Jih jang thâo leh klei anei. Hruê 24 mlan 6 thŭn 2023. Chính Trung tướng Phạm Ngọc Việt, khua Yuăn klin, khua ktư̆ juă drei, khua plah mă lăn ala êa juh drei, khua bi mdjiê drei, mbĭt hŏng Amêrik si ñu lač. Khủng bố ñu lač. Có sự chỉ đạo từ bên Mỹ xuống Việt Nam tại tỉnh Đắk Lắk nổ súng hai xã ñu lač. Djŏ leh. FBI lač, Amêrik lač. Hoa Kỳ lač, ƀiădah ti ƀô̆ ñu ti dŭng ti ală brei kâo tinei. Dah ih amâo brei ih luar. Chứng tỏ knŭk kna Yuăn klin jing luar, arăng bác bỏ. Tal sa. Lŏ tal dua dơ̆ng. Si ngă. Hruê 24, mlan 7, thŭn 2023, lŏ lač ăt kơ klei pirate mơh, khủng bố mơh. Snăn, hlei pô bác bỏ. Amêrik lač, dŏ anei amâo djŏ khủng bố ôh. Hlei pô lač. Jing đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hoa Kỳ ti Việt Nam, Mark Knopfler lač amâo djŏ pirate ôh. Dŏ anei dua djuê ana, msĕ snăn. Jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin bi mlĕ, bi msoh Đêga. Ƀiădah Amêrik lač amâo djŏ. Ya ngă, tlâo mta klei dih. Thŭn 2001, 2004, 2008, knŭk kna Yuăn klin ñu pia chìm thuyền jih. Hruê anei, nao akâo kơ knŭk kna Yuăn klin, msĕ si kâo lač. Dua boh să. Hŏng AR-15, hŏng AK, hŏng CKC. Snăn gŭ tinăn. Ti tluôn anei, tơdah Yuăn klin ăt lŏ msĕ si ñu pia chìm thuyền mơh, lŏ krăm ti gŭ, ih kăp dlăng, ƀăng êgei kâo lač. Ñu srăng, ñu pia tái diễn, ñu srăng msĕ si leo thang, một cái nước leo thang mới, anăn yơh jing hŏng AK, hŏng B40, hŏng R15, drei kăp dlăng, ơ găp jih pul. Msĕ snăn. Ya ngă, jih leh klei hnŭk ênang, jih leh kơ klei ôn hòa amâo lŏ mâo ôh. Ñu srăng nao hŏng vũ lực, brei drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn kơh ala čar rŏng lăn, kbŭt čar gŭm, arăng can thiệp, arăng nhảy vào. Dŏ anăn, drei kăp dlăng. Ya ngă, jih jang klei anăn Yuăn ñu ƀuh leh. Phung FULRO, si ngă ñu lač. Ñu bi mă dliê hriê êlan. Msĕ si ñu pia phung nổi dậy dŏ Mindanao, Indonesia. Phung Indonesia blah digơ̆. Tuč dŏ lăn tuč yơh. Bãi biển gơ̆ kdâo bi êa mnah mă jih yơh. Guê̆ mnah mdjiê jih yơh. Jih yơh. Bi blah phung kahan yang ƀuôn drei FULRO, si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng ñu blah, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ti cao nguyên drei, ti Gia Lai, ti Dak Lak, ti Lâm Đồng. Rai tinăn, ti anôk ñu nao, ñu nao Campuchia. Dôk tinăn ñu lač. Leh blah ti Campuchia, mčah rai jih. Ti anôk FULRO lŏ nao, FULRO lŏ nao ti ala čar Mi ñu lač. Nao Thái Lan ñu lač, ñu ka lač čar Mi. Nao tui tiŏ duah ti Thái Lan, đuh ñu kbiă ti Mi dih. Ñu lač FULRO jing lu ñu lač. Kpit lăn anei, kbiă lăn anei, kpit lăn anei, kbiă lăn anei, FULRO amâo mâo jih ôh ñu lač. Snăn diih kâo klei anăn cộng sản lač jing djŏ. Hruê anei, FULRO lŏ wĭt yơh ñu lač. Msĕ snăn. Djŏ leh. Jih jang klei anăn. Drei, ñu pia djuê ana drei. Kơ jih jang klei anăn. Arăng ktư̆ juă, arăng plah mă lăn ala djuh, arăng bi mdjiê. Drei amâo tŭ ôh khă ih kâo ăt msĕ mơh. Khi nào Yuăn klin jưh mdei klei bi mdjiê drei. Yuăn klin ba wĭt lăn dŭn nuê êđăp drei. Yuăn klin čiu ênoh ênua mnuih drei djiê, snăn drei mdei. Tơdah Yuăn klin amâo wĭt, Yuăn klin amâo mâo mdei. Diih jih jang dŏ anăn, diih kăp dlăng. Amâo mâo lŏ sui ôh, drei kăp dlăng ti anăp ală drei kơ klei anei, ơ găp jih pul msĕ snăn. Snăn tinei, mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sui blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul Kru Dega tuôm êran kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang wang čar Dega ñu. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Dega ñu.